Бисмиллагь, алхӀамдулиллагь, вассалату вассаламу гӀала расулиллагь. ХӀурматиял цӀалдохъаби, 20-абилеб соналъ школа лъугӀун къватӀибе унеб выпуск. Нужерго гӀадинаб гӀумру нахъа тарал чӀахӀияздасан цо-кӀиго насихӀат гьабизе бокьун буго нужеде. ТӀоцебесеб, нужер щинасул батила тӀаса бищараб цӀализе инзе бугеб бакӀги, тӀаса бищараб махщел, хъулухъги. Киб бакӀалде ккананиги, кинаб хъулухъ-ишалде нуж руссананиги, кидаго гӀумруялъул рокъоб тӀоцебесеб бакӀалда лъезе хӀаракат бахъе Аллагьасул рахъ. Гьеб мехалъ Аллагьасул рахъалъа нужее кидаго кумекги квербакъиги букӀине буго. Гьедин абулеб буго аварагас хӀадисалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ИхӀфазиллагьа яхӀфазка, ихӀфазиллагьа тажидгьу тужагьака». Дуца Аллагь ккве, Аллагьас мунги кквезе вуго. Дуца Аллагь ккве, Аллагь дуе къваригӀараб мехалъ, дуда аскӀов ватизе вуго дуе кумекалъе хӀалае. КӀиабилеб. Нуж цӀалулел ругегӀан заманалъ, нужее кидаго эбел-инсул рахъалдасанги гӀагараздасанги нужер цӀали тӀубазе, рагӀалде бахине кумек букӀине буго, ай, гьеб букӀине буго нужер бищунго регӀараб заман. Хадуб хъулухъалде, ишалде руссараб мехалъ, хъизан-лъималазе руссараб мехалъ, гьеб регӀараб заман цӀакъ дагь гурони букӀине гьечӀо. Гьединлъидал заманалдасан хӀал кӀвараб пайда босе, заман гьадинго гӀадада биччаге. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «НигӀматани магъбунун фигьима касирун минан нас». КӀиго нигӀмат буго. Гьеб кӀиго нигӀматалъун гӀемерав чи вукӀуна гуккун. ТӀоцебесеб сахлъи, кӀиабилеб регӀараб заман. РегӀун вугеб мехалъ ккола чиясда кидаго гьадин букӀунеб абун. РегӀунареб заман тӀаде бачӀараб мехалъ лъала заманалъул къимат. Лъабабилебги. Кидаго хӀаракат бахъе, хӀал кӀвараб къадаралъ, нужеца тӀаса бищараб нужерго махщелалъул гӀелму, лъай мухӀкан гьабун, камил гьабун, рагӀалде бахинабизе. 5 соналъ цӀализе ккананиги, 9-10 соналъ цӀализе ккананиги, цӀализеги гӀамал гьабе. Нужер лъай бугонани, нужеда жаниб гӀелму бугонани, нуж кидаго халкъалъ тӀалаб гьабулеллъун, халкъалъе хӀажатал къваригӀараллъун рукӀине руго. Аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда гьедин абулеб буго: «Инналлагьа тагӀала юхӀиббу минал гӀабди иза гӀамила гӀамалан ан юткъинагьу». ХӀакълъунго БетӀергьан Аллагьасе бокьулила жиндир лагъас цо гӀамал пиша гьабураб заманалъ, гьеб мухӀкан гьабун, рагӀалде бахинабизе. Аллагьас нужее гьелъулъ икъбал кьеги, Аллагьас нужее нух битӀизабеги, кидаго Аллагь хӀалае вукӀаги, гьабулелъе икъбалги кьеги. Нужер жамагӀатал, нужер школа, нужер мугӀалимзаби хадусеб гӀумруялъулъ нужедасан рохулеллъунги ратайги нуж. Амин, я раббал гӀаламин. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.